Halleluiah. Halleluiah. Kal khat khit kal khat hong cing kem i biak Pasian a minthang tawntung ta hen. Pasian hoihna le Pasian hehpihna hangin ah ni khat khit ni khat mate hong cing kem in hong kithuahpih in a lauhuaina diuhkuanna tuamtuam le patauh theihna ding, bikuat theihna ding tampite kawmkal panin ah Pasian in ama hoihna, ama hehpihnate hong ngahsak in ah, ama i ompihna mate kha nih kha, 2025 kha khat kha, kha khat bang zawhpih tawh, kha nih bang hong kalsuanpih tawh ahih manin ah i biak Pasian tungah nakpi takin a lungdam ngiat hi hang. Bang hang hiam cih leh nat le sat theihna, diuhkuat theihna tuamtuam tampi tak om hi. Ahi zongin a tuate sungah Pasian in mate thusia lasia hunsia kawmkal ah nang le kei in ah ama hoihna, ama hehpihnate tang thei i hih manin ah Pasian tungah lungdam i ko ngiat hi. Ni khat khit ni khat ama deih ompihna, ama kithuahpihna om lo hi leh eite i hih theih, eite i sep theih khat zong om het lo ahih dan zia telsiam le ka theisiam semsem a. Ahi zongin i nisim nuntak kalsuanna, i zingvai nitak vei kalsuanna khempeuh ah Pasian deihna bangin ah a nungta siam le a kalsuan siam ding na Topa na ta mimal kim khat ciat Topa hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah bang kikumkhawm dingin ah Pasian kammal hong teel ka hi hiam cih leh Matthai a lian 9 a neu 48 panin ah i en suk ding a. Mate, hun sau het lo sung khat tuni in ah thu kikumkhawm nuam ngiat hi hang. Pasian kammal kikumkhawm nuam ngiat hi hang. Bang hang hiam cih leh i nisim nuntak kalsuanna sungah nang le kei in i hih theih khat zong om het lo ahih dan zia le nangma, eima hanciam, eima i thangum hatna tawh bangmah a hih theih loh dan zia pen kingen ngen le kipulak lak khat hun hi lo phial in ah ka ngaihsun hi. Bang hang hiam cih leh tuate i pulak lak, i ngen ngen hangin ah i theihsa vive hi ta ci ni. A kitelsa vive, a kitelsa thuk vive hi. Ahi zongin ah tuni in ah bang ngen nuam ka hi hiam cih leh tuni in na nuntakna sungah na hihna bangbang tawh Pasian kiang hong zuan in. Pasian kiang zuan ni ci tuni in a kizawn nuam ngiat hi hang. Hih thu, hih mun a dingin thulu kong ngot in bang hiam cih leh na hihna tawh Pasian kiang zuan in na dam ding hi ci hi. Tuni in ah hih mun in ah bang ka lungsim hong lawng mahmah hiam cih leh hih a Lai Siangtho thulu in bel Zumi ulian pa tanu le Jesu puan a lawng numeinu ci in ah thulu om in ah, ahi zongin ah hih thulu hong mang lo in ah ken kei lungtang sung pan a hong suak hiam, thulu khat kong tat tawm a, tua in bang hiam cih leh na hihna tawh Pasian kiang zuan in na dam ding hi ci in ah tuni in ah kong muan hi. Tua mah bangin tuni ute naute, i thulu tawh a kituak mah bangin guih theih kham theih le siat theihna tawh na kingamlak ciang Pasian a zuat sawm pan mi na hi hiam? Ahih kei leh ka pianthak zawh ciang, ahih kei leh Pasian a ka kipiak zawh ciang Pasian maipha zong ning, Pasian biakbuk tung ning a ci khawng na hi kha hiam? Cih tuni in ah tomno khat ngen nuam ing. Tua na hih khak maw le sanggam aw, na nuntakna khat vei kian pha kik inla maw, kei hoih taleng, hoih kei taleng, kei ong nei, kei ka neih Jesu om hi lo hiam? Cih khat a phawk thak ding le a telsiam dingin ah mimal kihanthawn nuam ngiat hi hang. Bang hang hiam cih leh i nisim nuntak kalsuanna sungah kei le kei ci-in ah mihingte mate i kimuanna, i kei a tuamtuam tampi tak ngen ding om hi. Ahi zongin ah tuate sungah tam ngen to nawn kei ni in ah, bang ngen nuam pen ka hi hiam cih leh na hihna bangbang tawh Pasian kiang a zuan ding, Pasian kiang a tung ding, Pasian angah, Pasian biakbuk sungah, Pasian kammal sungah a ciah kik ding na Topa nang le kei hong deih hi. Bang hang hiam cih leh hunsia, lasia, thusia, lasiate kawmkal ah nang le kei tuni in ah a dingte i hi a. Aw, leitung hi cian leng a hoih lam tawh kimanawh ding tawh a ki, ci mai ni in ah, a hoih lam a manawh ding khawng i sak khak zenzen leh hi het lo hi. A hoih lam manawh ding ngen lo in ah tuni in ah mangmuhna sungah neh leu cin milimpi hong om ding a, tua in mite nuntakna mate hu hong muam dinga, hong hingsak kik thei dinga cih danin ah a kingen Pasian kammal, Pasian in biadaih cian mangmuhna sungah a ngen a kammalte tu-in ah a tangtung tung hi ta mawk hi. Tuni in ah sanggam aw, na nuntakna khatvei Jesu kiangah nong kihei kik kei mawk leh, tuni in ah a ni a kha kiciangtan thei nawn lo hi. Nidangin ah i pu i pate hun lai-in a khang masa, si masa ci-in ah paunak na nei ngei uh a, ahi zongin ah tu-in ah tu nute in tate bek vui hi nawn loin, nute pate in tute nangawn a vui kha hun dinmun hong hi mawk ahih manin, ute naute aw, tuni in ah a khang masa, si masa hi nawn lo hi. Tu hun tak ciangin ah a pai masa ding, a pai nunung ding, a khang masa, a khang nunung in sai nawn loin, a ni kiciangtan lo ding dinmun ah i ding a, tua ahih manin tuni in ah bang kideihsak leh bang kihanthawn nuam i hiam cih leh, na hihna bangbang, ka hihna bangbang tawh Jesu kiang ciah kik a, a piangthak nai lo khempeuh in, a piangthak sate zong i zonna Pasian tong khat leh lam khat anglangin i zon kul ta hi. Piangthakte a dingin i masuan i maban, mite i hopsot theih dingte thu le la i hopsot mengmeng kei mawk leh, revival, mate, ketin sintaya, hotkhiatna thu, hehpihna thu cihte pen hong bei ding, gospel mate, lungdamna thu tangko theih un hong bei kuankuan ahih dan zia tu hun tak ciangin ah phone nei khempeuh un kitel ta hi. Nung khawngin ah KLCC tung bang hang kituang, AI nasepna hi mawk hi. Milimte in a siavuante dan senin ah mite natna bel thei ding dinmun ah om ta cih pen mipil misiamte ngenna za ding hi hang. Tua bek tham loin ah, video hui, Facebook sung khawng ah na mu ngei uh tam maw? Setzung a sem teng mi khempeuh khawlsak, set semsak ta ci khawng. Sette le amau pen khasum ngen nawn lo, sum piak kul lo, a set nei peuh leng cih dinmun. Ka cih nopna bang hangin ah hihte ngen ka hi hiam cih leh Pasian hong pai ding nai hi. Pasian hong pai kik ding nai ahih manin ute naute, Pasian in kong ka hun hong nai tak ciangin thu le la lamdang piang ding, thu le la lamdangte piang mang khin ta hi. Ahi lo lo, ngal le sa tawh kidimna leitung hi ta hi. Koikoi lungmuanna om kei, Pasian sung lo siah lungmuanna om kei. Na lungmuan theih nading, i lungmuan theih nadingin Jesu lo siah i belh ding om lo a. Tua ahih manin ute naute, na nisim nuntakna sungah tuni in ah piangthak nai lote a diakin ah hong hanthawn nuam ing. Piangthak sate zong hong hanthawn ing. Ahi zongin ah piangthak nai lote in ah hoihtak limtak na ngaihsak in. Mi mai mi lakah piangthak keng cih ding ki-ut nawn lo khuahun hi ta in ah, tang le tahum i dim meimai khuahun hong hi ta mawk hi. Bang hang hiam cih leh khen theih ding hi nawn loin tang le tahum pen a kung kibangin ahi zong hong ngahkhiat ciang a kine thei, a kine thei lo hong om bek a. Tua dinmun ah mihingte a ding i hihna zia a telsiam dingin a Topa thakin mimal kim a ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Na dinna, ka dinna munmun pan tahum maw, tang maw cih kisit telin, tang i hih leh zong i ngah a kine thei mah hiam cih tuni in ah a kisit dingin a Topa tate hong phawk thasak ngiat ta hen. Tua ka ngen takteh amah zong hong ci kha ding hi uh teh. Ahi zongin kei zong hoih lo man mah hi. Ahi zongin ah Pasian in ni khat khin ni khat amah sun dingin hong khelkhel hi. Halleluiah. Amah nei photphot in, amah i sungah om photphot hen la, amah en i sungah tengsak photphot in ahi leng damdam in hong khel ding Pasian hi a. Maw, a neisate tang hi khin, Jesu gumpa lianpa sang khin ahi zongin ah i nuntakna a lakkhia zo nai lote in i nuntakna i lakkhiat theih nadingin ah Pasian maipha zon kisam a, a piangthak nai lote tuni in ah Lai Siangtho i sim ding a, Lai Siangtho pen sau zet sim pian ahi manin ah maw, tuni in Lai Siangtho sim nai lote in a sim ma hi pah hen la, na ngaih a sim thadahte ci mai ni, in ngai un la mate, hong sim suk ning in ah, 18 pan 28 ciang hong sim, 29 ciang hong sim ning in ah. Hih in ah tuni in ah, hih Pasian kammal ka muh tak ciangin, aw, Pasian kiang i hoih ciang ciah ding hi kei ei. Nop i sak ciang ciah ding hi kei ei. Aw, tep le muam tawh i kingamlat ciang a ciah ding hi kei ei cih tuni in ah ka phawk manin mate, Pasian in a tapa kei zangin a note tungah ama hoihna ngensak in nakpi takin ka lung a dam hi. Ama kammal hong sim ning. Matthai a lian 9 a neu 18. Tua bangin Jesu in thu ngenin a om laitakin Jesu kiangah zummi ulian khat hong pai-in ama mai-ah hong khukdin a, tu mahmah in ka tanu a si hi. Ahi zongin nang hong pai-in ama tungah na khut hong nga lecin amah hing kik ding hi, ci-in a thum hi. Jesu zong ding pah a, a nungzuite tawh tua mipa a zui pah uh hi. Tua laitakin kum 12 tawh tawntung a si a luang numei khat Jesu nungah hong pai-in a puan mongtep hong lawng sim hi. Tua numei in a puan va lawng bek leng zong ka dam ding hi, ci-in a lungsim sungah ngaihsun hi. Jesu in zong kihei a, tua numei a muh ciangin, ka tanu aw, na lung kinuamsak in, na upna in nang hong dam khinsak ta hi, a cih khit phetin tua numei a dam pah hi. Zummi ulianpa inn ah Jesu a tun ciangin tamngai tum mite le mihonpite ngamlum henhan a muh ciangin, na vekpi un paikhia un, hih numeino a si hi lo a, a ihmu bek ahi hi, a ci hi. Ahi zongin ah amaute in zahpihin a nuihsan uh hi. Ahi zongin mihonpite a pualamah a paikhiatsak khit ciangin tua numeino a omna ah Jesu tumin a khut va let, a khut a va len hi. A va let ciangin tua numeino hong tho hi. Hih thupiang ngam khempeuh ah a kizel hi. Tua lai panin Jesu a paikhiat ciangin mittaw mi nih in a nungah hong zui-in nakpitakin kiko a, David suan Jesu aw, kote hong hehpih in, ci-in a thum uh hi. Inn ah Jesu a lut ciangin mittaw mi nihte in zong hong zui uh hi. Tua ciangin Jesu in, na mit uh khua hong musak thei dingin hong um na hi uh hiam, ci-in dongin, tua hong musak thei dingin um na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin amaute in, Topa aw, ka hong um uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute mit lawnsak a, na upna uh tawh kizui-in note hong, na upna tawh kizui-in note tungah hong piang ta hen, a ci hi. I simkhiat kammal a za ngai mi i tanciat a ding na Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Topa in a za ngai mi a thakin a thupha a zah tampi bek tham lo in ah, ama hehpihna thak, ama ompihna thak, ama hong kalsuanpihna thak hong tung ngiat ta hen. Tuni in ah i Lai Siangtho Pasian kammal i simna om mah bangin a mate, nang le kei in Jesu um taktak mah in ah i sam mah hiam cih tuni in ah ngen pahpah nuam ing. I thulu om mah bangin na hihna tawh Pasian kiang zuan in na dam ding hi. Ahi kei leh na hihna tawh Pasian kiang zuan in na zon leh na suakta ding hi. Ahi kei leh na hihna bangbang tawh Pasian kiang zuan in na piangthaksak ding, hong khel ding hi. Halleluiah. Tuni in ah ute naute, i nisim nuntakna sungah Jesu nambat khat a koih in ah, Topa nang loin kote hi thei kei ung a ci bilbel ding in ah Pasian in a tate thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah hih Pasian kammal, hih Lai Siangtho mun tawh tuni in ah bang ci kumkhawm nuam i hi hiam cih leh, tuni in ah ute naute, hih munah dam lo a pa in ah Jesu kiangah upna tak tawh a na thum mah bangin, tuni-in sanggam aw, na nuntakna sungah, aw, pianthakna, kikhelna nei nai kei ngei ci-in ah na muh a, na kithei a, na sa, na kilamet leh Pasian kiangah upna tak tawh hong ciah in. Tu mahmah in ka tanu a si hi. Ahi zongin nang hong pai-in ama tungah na khut hong nga lecin amah hing kik ding hi, ci-in a thum hi. Topa aw, piangthak thei nawn ding hi kei den. Kei guih theih kham theih tawh ahih kei leh kei hoih lohna sungah, siat theihna sungah dimcip ta. Nin bung bang hi leh a dim khin ta hi den Topa. Ahi zongin na khut ka tungah nga peuh lecin, tua khempeuh, ka zongsatna khempeuh talkhia in ah nang mai hong zui thei ding ing a, na khephung hong tung thei kik ding hing ci-in ah upna tak tawh ama kiang na ciah nak nak ahih leh, amah in maw, na ciah hun ding bek kongkhak pan hong en in ah, na ciah ni ni a kipan, na ciah ni ni a kipan a nungsang a na sep hoih lohna khempeuh hong maisak kilkel hi zen ve aw. A kisam in bang ci, na lungsim takpi tawh Jesu kiang na ciah ding bek hi Pasian in lunggulh. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tapa taimang, pa taimang hi. Ahi zongin ah a nek ding dawn ding om nawn lo. Ka pa inn sungah silate in ngaihzawh loh an nei mah ding hi ven cih lungtang ama sungah ngaihsut theihna hong om takteh. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin ute naute, tua tapa taipa, tapa taimangpa bangmah in ah nang zong Jesu kiang ciah kik leng hih ka nuntakna, ka zongsat hoih lohna khempeuh hong mangngilhsak zo ding Jesu nei ing ci-a i ciah kik ding kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. I leitung deihnate sisak photphot ding hi hang. I leitung deihnate sisakin hong bawl Pasian liansak peuhpeuh le hang maw, na khempeuh i nusiat zawh loh dingah i lametna khempeuh kinusia zo hi. Halleluiah. Kei a piangthak zo nawn lo ding, hih bang tawh si ning ei, a ci mi tampi tak Pasian khel hi lel hi. A sisate a phong Pasian hi. A thosak thei Pasian hi zen teh. Halleluiah. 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 Bang hang? Na nisim nuntakna sungah Jesu lunggulh takin ah hong kalsuan photphot lecin, nang i hih theihna hong kal hi leh leitungah ama maipha a mu om lo ding i hih manin ah, i hih theihna hong kal vet lo in ah, na khempeuh a sepsak ding a tapa hong pai hi zaw hi. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Ka tanu a si hi, ahi zongin ah nang na khut nga lecin dam ding hi maw, ai. Upna lian sa lo maw no tua. Halleluiah. Amau tua laisan taka a uppa uh zong tua i uppa mah ei maw. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta. A kilamdang hi lo ahi. Amau hun lai-a pen a cik deuh ci hi lo hi. Tu laisan taka i up, tu laisan taka i neih Pasian Tapa Jesu mah hi e. Kha Siangtho mah hi e. Tua hun lai-a Tapa mah hi e. A kilaih hi lo ahi, ute naute. Telkhial kei ni. Kei bang khat veivei teh ngaihsun, tua hun lai khawng in ah cik zaw deuh ai tam cih khawng mihing lam bang pan ngaihsunna om thei mawk ahi ve. Hi lo ahi. Tua hun lai-ah a biak uh Pasian pen tu laitakah i biak Pasian mah ahi. A kikhel ngei lo Pasian. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute, i nuntakna sungah bang zongsang, bang zongsang, mate, nang le nang kisit lecin kitel pen ding cin a, Topa aw, hih ka zongsatna khempeuh khukdin ding hi hang. Halleluiah. Khukdin in ah, Topa, hih ka zongsatna khempeuh koi cih leng, ahih kei leh, Topa, hih ka zongsatna khempeuh zatang tawh koi cih leng a mangngilh zo ding kisam lo hi. Topa, hih ka zongsatna khempeuh mangngilh nuam ing. Ka lut tungah khut hong nga in, tua hi leh hih khempeuh tolhkhia ding a. Halleluiah. Haman tunga phaknatna a tolhkhiat bangin ah a tolhkhiasak thei Pasian hi. Guk vei a kipap in ah dam nai kei mah hi. A sagih veina a din to kik takteh naupang kum 3 ci tawh a kibangsak thei Pasian hi zen ahi ve. Nang le kei i biakpa ahi ve tua. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa thupha pia ngiat ta hen. Nang le kei i neih Jesu hi tua. Nang le kei i biak Jesu hi tua. Manpha lo, manpha sa lo maw no? Bang hangin ah nang leitung mualnopna sungah buaibuai nawn ding? I neih Jesu lam zuan ta lo ding maw, ute naute? Tu Lai Siangtho takin ah Pasian thungen mi vak ziahziah hi. Tua sung na kikhel kei leh maw nang kisik ding hi ci. Nineveh khuapi a kisiat luat manin ah Pasian in Jonah sawlin, Jonah a lehlam hong tai takteh Pasian in dan pia hi. Tuni in ah Pasian nasemte a thungen man kei, a tua cih man kei, nang tawh kisai kei teh. Pasian in thukhen ding a nang le kei hong koih lo ahih manin. Ahi na. A man kei leh Pasian thungenna, Pasian thu tangko a zinkhia vak kei teh, a man kei leh. Man i sak lohna pen Sia Tian Pau Pu i thungen pen ka baw ciah mahmah in bang hiam cih leh, tangval khat in ah, Sia aw, Lai Siangtho pen um nawn keng, ci lian dan hi tua kai ve. Siapa in zong, na up lohna hong lak in, tua leh a cih ciang lak thei lo ci. Man kei thungen, tua ci kei i cih theih leh amah direct a hopih pah ding, Sia aw, hih pen koi ci dan hiam? Tua na cihna pen nang Pasian in thupha hong pia ding hi ve. Mi khat i ngensiatna hangin en bangmah kingah lo hi aw. Ka Zo mipihte, ka Zo mipihte, thu um mite hi hi. Mite ngensiasia, mite koko ding. Eite a tu ciang koih lo hi aw. Pasal tawh a lupkhop laisan takin a kiman numeinu nangawn, amau i thongsan, amau i thukhun, amau i thukham, Israel-te thukham in dellup ding hi. Ahi zongin Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, mawhna ka nei kei hi a cih teh deng un a cih teh kuaman deng lo hi. Topa Jesu ken zong thu kong khen kei ding hi, ci hi. Topa Jesu in thukhen ding koih kei leh thukhen sese lo ding. Hoih i sak kei a, i deihsak leh amah dai leh ka ho ding. Tun kei bang ka thungente ci mai ni na. Kisiam lo, bangmah lah pilna siamna kinei lo. A mi bang a mate a Lai Siangtho sang lah kikah zo hi lo ahih cianga, i thungente a man lo na kileh, tua dante ngen ding, tua teng na thungen, tua teng tawh kituak kei. Tua ci lua hi. Kikap hi lo ding, i kingen pen kei tua tawh na kikhel dingin, kei kikhelna hanga Pasian lungdam ding. Pasian, kei lungdamna hanga Pasian zong lungdam ding. Tua ciang Pasian nang thupha hong pia ding ahi. Ahi na, bang hang hiam cih leh tuni in a, ei mite sungah pen huih thau kitam lo mahmah hi man tuni in a tawm hi pen cawn hi a, a thungenna tawh lam hong pial pak hi. Ahi zongin ah tuni in Zomite khantoh huai mahmah, khantoh hun mahmah ta hi. Mite i hoihna en lo ding hi hang. Halleluiah. Mite siatnate zong en lo ding hi hang. Mite hoihna i et leh maw, amah hoih nawn loh ciang, ei hoih i sak nawn loh ciang ei zong puk lawh ding hi hang. Mite siatna na et takteh mi pa, Satan in mi hong mudahsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite i et a, a hoih lohna i muh teh Satan in na tawh teng sem lian hi. Ama i hoih loh nasepna hangin ei nangawn in muhdah lo in, ei nangawn Pasian kiang pan hong pai thupha i san ding kisang thei lo in, Satan kiang pan hong pai lungkhamna, lungcimna, beidonna ngah lo hi ve. Tua dingin a ken hong deihsak lo ka hih man tua ngen ing maw. Tua manin tuni in a ute naute, Na dinmun, ka dindinna pan Pasian kiangah ciah kik dih hi hang. Tapa taimang zong, kei hih tekah si ning e, bang bang hi ta leh ci-in ah, lum in ah, koimah hong paikhia kei leh a pa kiang tung lo ding hi. Bawngthau, zungbul hoih, zungbul hoih pen, kina hoih pen kibulhsak het lo ding hi. Ahi zongin ah, ka pa kiangah inn khat nei lai ing, ka pa'n hong sang zo lai sam ing teh, a nasem ding khat in ah, ci-in hong kihei kik takteh, a lamdang takin a pa in kongkhak pan a en in, delhpa, puan hoih pen hong silhsak un. Halleluiah. Tuni in ah ute naute, tua mah bangin nang le kei zong i din i tuntunna pan, i hoih lohnapi mah tawh, Jesu aw, kong ciah hi, hong sang in, ci peuh lecin, i pa in maw kongkhak pan hong ang banban a, a hoih pen puan, a hoih pen kham lukhu teng khuasak nuam lua hi. Leitungah Pasian in hih bang dingin nang le kei hong siam hi het lo a, mihingte i deihtelna ahih dan zia tuni in ah a kiphawk thaksak le a kihanthawn pahpah nuam ngiat hi hang. Tua ciang pai suaksuak ni. 22na mate kan suk ni in ah. Kum 10 Kum 12 numei siluang natna nei nu in ah, Jesu lawng leng ka dam ding hi, ci ama sungah upna hong lut takteh, Jesu lawn ding hanciam. Halleluiah. Hong lawn petpet mah ciang hong dam takpi hi. Tuni in ah ute naute, nang zong, aina, hih ka zongsatnate, ahih kei leh hih biakinn ka tun zawh lohnate Topa khephung tun photphot ning ei. Topa khephung ahi teng suan photphot ning. A puan mongtep let sawm photphot ning. Ama biakbuk sungah lut photphot leng tua hi leh, ama kammal simin a nungta photphot leng. Sorry. Tua hi leh ka nisim nuntakna sungah bangci kalsuan thei ding ka hiam, ci hong lamlak ding hi, ci-in na upna hong nak ahih leh, sanggam aw, Pasian hong sem taktak ding ahi aw, tua dan in. Pasian in maw lam hong hilh nuam lua, hong makaih nuam lua hi. Amah pen tuucing hi. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Jesu i mai-ah i paisaksak nak ahih leh, i nungah paisak lo ding hi hang. I nungah i paisak teh en lamkhial pahpah. Ken om maw om lo ci en mu lo. Bang hangin a tuucing kici, tuute in lam saupi mu lo ahih manin, amau pen a maipi khat ciang khawng bekin pai ahih manin, lam hoih lo ahih leh zong a lam hoih lo pan pial ta hi. Ahi zongin ah Jesu i mai-ah paisak in, ama paina, ama khetul, ama i khephung sikin i pai nak nak ahih leh eite lam pial ngen ding hi hang. Bang hang? Ka siluang natna tawh la namsia ing ei. Pasian kiang ka zot nop hang zong hi dei ken, ci a lupna tung lumlum leh dam lo ding hi. Aina, a telsiam kim ding Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Hong thokhia in ah, Jesu puan mongtep lawng leng zong dam ning, a cih takteh Jesu a inn ah pai hi lo hi. Lampi ah pai hi ding a, a inn tawh kingamla maw kingamla lo cih pen hih sung om lo teh ngen thei lo hi. Ahi zongin ah behlapna ci ni. Tailang bang a kingamla dingin tuat mai vo. Amau inn tawh a paisuk kawm nak zum mahmah kha dingin lamen hi. Maw, ni khat ni nih ci mai ni na, numeite in tel ding na hi ve ua. Na kisil theih loh hun sung uh ci mai ni. Na lusawp theih loh hun sung nangawn uh zong no a dingin ah no telsiam pen ding hi uh teh. Ko zong hong telpih honpi khat om thei ahih ciang a ka cih na maw. Zi nei saten a tam zong kitel ding ci mai ni. Kum 12 ci ngaihsun leu cin, Kal ni 12 hi lo hi e. Nai 12 hi lo hi e. Kal 10 le kal 2 lo. Kha 10 le kha 2 zong hi lo. Kum 10 le kum 2 ci ngaihsun le uh cin, bangzah takin ah mi mai-ah kilak nuam lo ding ci ka ngaihsun tak teh, a upna tawh hong damsak thei hi cih a lunggulhna tawh pai hi ve. Tuni-in ah nang zong sanggam aw, hi thei kei teh ci kei in, na lupna tung hi thei kei teh nong cihcih mawk le bang hun ah hi lo mah ding hi. Hong kalsuan khia inla, sa man nuam ing ei ci-in na lupna tung na dot le bang hun ah sa man kei ni teh. A sa zong ne kei ni teh. A sa duh, na duh le bang ci ding, beng ding. Khualam tawh ngenteh ni mate. Hi teng a bel ci mai ni, na sa i duh le zong kilei ziau ci-in a kibeng hi lo. Sa i man nop le kibeng, sa i duh le zong kibeng. Tua mah bangin ah, na pianthak nop le, Pasian zat ding i ut le, aina, mite a dingin lam makai i hih nop, Pasian zat i hih nop le i dinkhiat a kul hi e. Kei bang pen Pasian zat ding ut mahmah ka hih manin, hih tengah Pasian kammal a ngenngen ka hi ve. Ni khat ni takteh ka mai-ah mi a tengteng a om ding. Mangpau Kawlpau tawh thu ngen ding hi ngiat kei hi. Vision hi. Leitung kimvel ah ama hoihna thu tangko ding. Tua pen kei Pasian kiangah ka thumna hi zen ahi ve. Halleluiah. Vision, upna tak tawh. Hih banga thu bang hang ngen, Pasian in hong tan ahi ve. Halleluiah. Ka hiam ciang hong zang ding. Ka kiphatsak khak ahi kei leh ka hiam zawh kei leh zang lo mai thei. Ai, ka hiam zawh nading a ken thu ngen. Topa, kei tung man hing, nang beel sek pan hong sek in. Halleluiah. Tua ci kim dingin Topa nang le keng ding hi zen hi baw. Aina, Topa thungen siam nuam ing ei, lupna tungah lum zilzial leng bang ci, hi thei na, hi thei lo ei. Bang hun a siam, lup bel siam ding. Tua ci lup leng kimu mai thei, tua ci leng tua om mai thei ding. Lumlum ih ciangah. Pasian thu a ngenngen lai, a kisinsin lai, Pasian hong tattat lai. Kei le kei a zong a kitat, mi zong a tat, mi zong a hanthawn, kei zong ka ngen teng tawh kei le kei tha a la lai pah kai. A telsiam ken ni, Topa thupha pia ngiat ta hen. Tua mah bangin ute naute, hih kum 12 sung siluang natna nei nu Jesu puanmong tep lawngin hong damna hangin, a upna tak tawh hong kalsuanna hang hi. Halleluiah. A telsiam kim ni, Topa thupha pia ngiat ta hen. Tua man ute naute, i dinmun pan kal khat suan khia photphot ni. Kei hi thei kei teh cihte, i zati ngaihsutna hoih lo khempeuh paikhia ni. Mite in ka thungente zong i pulakna thupi hi a cih pen mansa ing. Halleluiah. Na tampi tak mite tung panin ah lak theih sawm ding hang a, cinopna in ah amau i thungenna tungtawn panin ah i thangahte lai nuntakpih ding ei a met hi ziau hi ve. Aina, tua mah bangin ah tuni in ah ka ngenkhiatte in ah bang nuntakna pih theih ding kong ngen ahi hi. Halleluiah. A telsiam kim ni, Topa thupha pia ngiat ta hen. A lupna tungah lum le dam lo ding hi cih tua pen mangngilh ken. Na lupna tungah lumlum in ah, Topa ka dang o, ci ciang dang lo ding hi. Huhpa Kha Siangtho ahi ve. Muh nuam bek hi. Sepsak pa hi lo hi maw? Topa hong makaih in, ka lunggulh tua dan, i lunggulhte ngen ding e. I kisapte amah tung pulak ding e. Halleluiah. A telsiam kim ni, Topa thupha pia ngiat ta. Zomite kipil mahmah, kisiam mahmah ta. Telsiam ding in hong lamen mahmah ing. Ei pen theimang zui lo. Zuihna mahmah thupi ahi aw, zuihna thupi ahi. Topa Jesu a nungzui dingin a mi sam hi. Aw le Topa cin a zuite a man sanga, Topa aw, ka nu ka pa vuisak lai phot aw, ka unate. Misi le misi kivui sawm nai bawm. A nu a pa nusia ngam lo, kei tawh kituak lo hi a ci Pasian ahi ve. Hena, i hih theihna tan a kalsuan ding cih a kihanthawn phapha nuam ngiat hi hang. Ka tawpna ding le a thumna bang hiam cih leh mittaw nih. A neu 27na. A mit uh taw ci leng lam pai nading hamsa ngel kha ding hi. Nih ci lailai kilen uh ei tam. Mate. Phamawh kei tuate. Dam ding. 28na ah, inn ah Jesu a lut ciangin mittaw mi nihte in zong hong zui uh hi. Tua ciangin Jesu in na mit uh khua hong musak thei dingin hong um na hi uh hiam? Halleluiah. Halleluiah. Pasian in thei lo maw? Thei lua. Amah hong kisap teng tel, ei kisap teng hong tel lua hi zen ei. I nget ding bek a ngak ei. Aina, i nget ding bek a ngak hi zen ei. Bang hong sepsak ding deih na hiam? Ama kisap bang thei lua ei ve man. A tel lua ei. I hit tungah i sam mul zah tawh thei pai ve. I sungtawng dong, i nguh phazah, i mul phazah, i sisan zah dong na thei Pasian ei ve. A hang bang note hong damsak thei dingah hong um na hiam? Kei Honpa Jesu mah in hong um na hiam a ci. Halleluiah. Tuni in ute naute, Jesu Honpa le Gumpa in na sang na hiam? Honpa taktakin na sang na hiam? Hong hon thei takpi ahi aw. Hong hon thei takpi ahi. Hong khel thei takpi ahi. A telsiam ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Topa aw, ka hong um uh hi, ci-in a dawn uh ciangin Jesu in amaute mit lawnsak a, na upna un tawh kizui-in note tungah a hong piang ta hen. Na upna uh tawh kizui-in hong piang ta hen. Upna tak tawh Jesu kiang ciah ni. Halleluiah. Hong hon zo taktak dingin umin ciah peuhpeuh lecin hong hon taktak ding a, na nisim nuntak, ka nisim nuntaknate hong khel dingin ama i deih nuntakna lam piang kha ding a, ni khat ni in a lungkham mang bangin a guihtheih khamtheih sungah, siattheihna sungah lam masuan maban kikhaktan, vision nei lo, mittawte bangin a mitsi kha mittaw i hih lai santakin Pasian in kha khuavak a mu dingin hong deih a, i sap ding bek a ngak Jesu hi. A telsiam kei ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Sam ni, sam ni tuni in a, ute naute, i hihna bangbang tawh Jesu samin hi leh i lunggulhna bangbangin hong pia ding a, a dam nuam cidam lote damna hong pia ding, a lungkham mangbangte lungnopna hong pia ding, beidong cimawhte mavanna hong guan ding hi zen ahi ve. I biak Pasian ahi ve tua. Mite i biak Pasian, nang le kei biak Pasian, Zomite biak Pasian hi zen ahi. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tuni in a, a patna pan en kik le hang. Jesu aw, ka tanu tungah khut hong lawnsak lecin dam ding hi. Tuni in mawhna sungah si in a, mawhna tawh kidiahcip in nuamsa in a, leitung ngualnopna sung nuamsa in a, lungkham na mel thei loin Jesu lam nangawn kihei ding lunggulh loin na om kha hiam? Na om khak leh sanggam aw, Pasian in nang hong sam ahi maw, hong it lua. Zungbulh hoih pen, puan hoih pen, nganthau pen hong ngawh nuam ah hong en hi zen ahi ve. Na kikhel ding bek ngak. Ka ta aw, na paina lampi nil lua, sia lua si maw ci-in hong khut banban in, na kihei kei leh aman hong khut banban ding a, hong ban kaih lo ding hi, ci tuni in a kihanthawn nuam hang. Nihna bang hiam cih leh, mite lakah, mite in na Pasian biak khawng zong, nang zunampi khawng in a, nang namsiapi khawng in a, hong ci kha ding hi. Ka hihna tawh Jesu ka zot kei leh, hoihna hong kal hi leh kei tung lo ding hi, ci vel ngam a, Pasian khep na zot naknak leh, na nuntakna, tu lai santaka thungen ngen pa, Ni khat lai-in siat theihna, nguih theih, kham theih sungah kidiah in nuamsa in ah, lungkhamna mel thei lo in ah om in. Ahi zongin ah, ahihna bangbang tawh Topa aw ci-in ah hong kikoko takteh, khatvei kiko tawh hi lo ahi, a kum a kha, a kum nih kum thum mah Topa ci-in ah thum in tau in ah, ne kawm dawn kawmkawm mah in ah Pasian maipha ka zonzon takteh, Pasian in bangmah a su ngei lo bangin hong sek a, Haman tung panin ah phak natna a paikhiat ciangin naupang kum 3 ci le sa a neisak Jesu, kei Jesu zong ahih manin, Topa ci-in ah ka kiko takteh, bangmah ka neu a kipan a su ngei lo bang sen in ah, a nam a kipanin duh ngel lo, a nam a kipan ka zak ciangin ah, ka duhna lungtang suak kik ngel lo, namsia a sa ding a, namsia a sa zah dong a, Pasian in ka nuntakna hong khel hi zen tua. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Vision nei loin mittaw bangin ah kalsuan ngei in, ahi zongin Jesu ka mai-ah paisak ding ka hanciam takteh, Jesu zong hih mittawte in a mai-ah a pai lam a theih manin a inn lutna a thei hi. A pialna thei hi. Tua mah bangin Jesu aw, nang ka mai-ah pai in ci-in ka sawl takteh, ka paisak takteh, ka nuntakna khat khit khat Pasian in ah hong sek toto in ah, a hoih lo pan tawmcik tawmcik cik in hong sek in, tuni tan ciangah hoihna lam manawh in, amah mel, lim le mel sun in hong bawl mah bangin, amah mel, ama limte sun khin ka hih manin, ama ngamtakte a sun lai ding a hong seksek i biak Pasian ahih manin, tua ka neih Jesu zong note tungah Pasian a takin hong tungsak ngiat hen la, Topa Jesu khat bek min suangin ah thu hong pulak leh lungdamna a kihanthawn ngiat hi hang. Lungdam ei, tuni hunte hih zah tawh a khak bawl hi ni mate. A za ngai mi tan ciang Topa'n thupha hong pia hen la, i nisim nuntak kalsuanna ah Jesu mah thupisakin Pasian thu sung mah nuamsa in ama deihna bang a nungta dingin ah Topa'n a ta mimal kim khat ciat thupha hong pia hen la, note lunggulhna bang tektek in Pasian in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. God bless you. Ci ni, bye bye.